Ffwr â ni felly gyda rown gyntaf a mae hon wrth gwrs yn ornest ar gyfer y merched ar y bore dydd Iau fan hyn. Mae yna nifer cynyddol o ferched yn cneifio dyddiau yma a does dim tyndod am hynny a maen nhw'n dalentog dros ben. Ar un y fan hyn mae gyda ni Lizzie Cole yn cynrychioli Lloegr. Tora Lambert, ges i air o hi ar stondin 2 gyda fe, wedi dod o'r holl ffordd Awstralia eisiau ehangu i phrofiad. Wedyn ar y dri mae Helen Evans o Evan Job ar y ffin fan hyn rhwng Cymru a Lloegr. Mae hi'n cnifio miloedd bob blwyddyn yn lleol. Manon Johnson wedyn ar 6 y fanna, ar 4 mae'n rhywun ei fanna. Hithau wedi bod yn gweithio'n ddiwyd iawn yn trin glân, yn gwarchod y cneifwyr yma ar hyd yr wythnos. Ac rwan yn troed i llaw unwaith eto at gneifio ei hunan. Hi'n dod o ardal Llanymddyfri ac wedi cael profiad heleth bellach yn cneifio yn Norwy yn ogystal â Winton yn Ynys y De yn Seland Newydd yn gweithio i'r McConaughey's ac wedi gwneud yn dda iawn yn yr adran iau yn fanno. Yn dod yn ei geinfed wedyn allan o 20 yn y seniors yn gystadleuaeth pencampwriaethau'r byd yn ddiweddar. Felly mae hi'n dipyn o gneifio'r hefyd. Mi welwch chi Lizzie Cole ar stondin 1, ond ar hyn o bryd da ni'n canolbwyntio ar Helen Evans o Evan Job. Hi ydy'r rheswm pan bo fi yn cefnogi eleni y gystadleuaeth yma. Dwi'n cynnig gwobr o 300 punt i'r ferch Gymreig ora am gneifio yn y gystadleuaeth yma. A dwi'n falch iawn o allu gwneud hynny i annog mwy o ferched i gael yr hyder i fentro i lwyfan mawr y sioe fwyaf amaethyddol yn Ewrop. Dyma ni felly ar y dri. Da ni cael golwg ar y ferch yma o Awstralia, rwan y Tora Lambert. Hithau hefyd yn deud bod hi wedi arfer a chneifio un math o ddefed yn Awstralia a wedi penderfynu mynd i drafeilio ac felly mae hi'n un sydd yn dilyn y tymhorau bellach wedi treulio 3 mis draw yn Lloegr ac wedi ehangu i phrofiad. Helen Evans wedyn yn gorffen yr oen yna'n daclus dros ben. Mewn â hi'r gorlen ar gŵr yma ac oedd hi'n deud bod yna hi'r archiaeth yn y teulu. Mae'r teulu wedi bod yn weithgar iawn yn cefnogi'r sioe ar hyd yr wythnos. Dyna ni wedyn ar 2 unwaith eto Tora Lambert gyda'r gwallt na dan reolaeth a'r oen dan reolaeth hefyd yn cneifio yn fanna. A wedyn Lizzie Cole yma'n hyn. Lizzie Cole ydi hon o Loegr yn dechrau bol yr ail oen. 2 oen sy'n yna. Fawr iawn i ddewis rhwngthyn nhw ar hyn o bryd. Manon Johnson yn chydig bach ar ei holi o ran cyflymdra, ond mae hi'n cneifio'n ofalus dros ben fan hyn ar yr oen yna. Ar y llaw arall, da ni rwan yn cael golwg ar Tora Lambert hithau yn rhagori ar hyn o bryd ar y stodiau hirion na fel gwelwch chi. Dipyn o dechneg taclus gyda un gwarchod y glist y fanna efo bus y llaw chwith, neu siŵr bod glist dan reolaeth. Mae'r glist na'n holl bwysig i ddal y tagiau wrth gwrs ac mae na fi'n eithriadol ar yr handpieces yma, ac felly mae rhaid bod yn ofalus. Mi welson ni Neil Lawrence yn llithro y diwrnod o blaen ac yn cael anaf i'w law chwith pan bod o'n cneifio yn mynd yn gyflym iawn. Ar 5 fan hyn unwaith eto y ferch yma o Llanymddyfri, Manon Johnson ydi hon, Cymraes i'r carn ac yn 22 mlwydd oed. Dim yn siŵr iawn lle oedd hi'n mynd i fynd yn y diwedd, ond wrth i bodd yma yn y sioe fawr. Dyna ni Tora Lambert yn mynd i bwyso'r botwm coch gyntaf. Falch iawn o gwrdd â hi am y tro cyntaf a cael sgwrs efo hi a'i llongyfarchu am fod y cyflyma fan hyn. Bydd rhywun ar rwan yn cael ei berniadu lawr yn y corlanau cefn i weld pwy sy'n mynd ymlaen i'r rownd derfynol.